Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja buidbar, Agost macór 25 tarík, 2021. Dec bidecór tottaza kissú hóbor loiyóre onorar sámne así, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadawi. Aziyar hóboror surhi: Rohingya nirzatonor gonohottar 4 bosór mukammol óiye. Koksbazaror Rohingya kemolor moidde somabec goríbolla honó onumoti diya no za. Bangladec sorkar Kuran Sunnar baire no sole buli hoiye Bangladecor prani sompod montri. Yohudi atongobadi ólor hámlar moidde abaró dui zon Filistini nojuwan cóhid. Aziyar hóboror tofsil. 2017-or Agost macór 25 taríkor moidde mozlum Rohingya ólor uore Bormar zalem sorkare zebábe gonohotta ba nosolkucir moto zulum goríyore tarare Bormattú dáfaiye, ze hámlar notizar moidde Bangladecor moidde 8 lak rifuji ól aiccé, yar ageyó 2-1 lak rifuji ól asé. E foijjonto UNHCR or riport mutabek 11 lak rifuji rejistar Bangladecor moidde asé. Ítara nizor hala diboc, yani hala din hoiyóre Rohingya zatilla 2017 lóti 25 Agostore mani aiyér. 2019 salor moidde lasbaror moto Mastor Muhibullah sáfor netritte íbar negeranir moidde endilla sóba goríbolla onumoti dil, ziyánor dara sorkar beci bekaidat fori gilgói. Kemolor moidde eto boro manúcor somabecor intezam gorón fura duniyair nozor háijjil. E hotálla buli e bosór 2021-or 25 Agostor moidde 27cán kemfor cótadik manúc Mastor Muhibullah sáfor netrittor moidde muktalif ofis ólor moidde ejazot, somabecor ejazot saiyóre dorhas dileyó cecmec honó somabecor onumoti no fa buli zana giyé. Céce Rohingya mozlum óle nizor mozlum báiyain zará cóhid ói giyói, ítaralla dua goríbolla hoiyé mosjid ólor moidde joma óibar intezam goijjé buli hoiyé. Kintu Bangladecor moidde ejazot no táileyó endilla hala diboc manonor zibá lasbaror moto 2019 salor 25 Agostor moidde mana gil, endilla falon gora gil. Bangladec badeyó endilla muktalif dec ólor moidde Saudi Arob, Malaysia, Thailand, Singapur, endilla oinno oinno dec ólor moidde e hala diboc manar buli zana giyé. Bangladec sorkar Kuran Sunnar baire no sole hoiyé Bangladecor prani sompod montri, zibáre focu adde januar ól ba oinno prani ólor dipartmentor montri, Bangladecor prani sompod montri háliya Dinajpuror Bongobondhu Cek Mujibor 46 baror cahadot barciki ar 21 Agost grened hámlar munasebot loiyóre ze uggwá program Dinajpurot gora giyé, íbar moidde córik óiyore e hotá hoiyé de ki, Bangladec sorkar Kuran Sunnar baire no sole. Bangladec sorkar Islami cikkar fura, Islami cikka ólore, Bangladec sorkar Islami cikkare góre góre foóñsai dibolla hoiyóre muktalif ekdamat ól loiyé. Ér bútore boro ekdam óilde, karwai óilde, Bangladecor Israeli dehcotgard óle abaró Filistinor uore hámla goijjé hoiyóre zana giyé. Ar de mongolbar dinor mazkánor ratiya Filistinor torfóttu dinor moidde oinola fodana ól, belun ól fatáiye hoiyóre, yíanore buniyad banaiyóre abar hámla goijjé, ziyánor notizar moidde dui zon Filistini ól cóhid ói giyé buli hoó giyé. Israile fura duniyair kanun no maniyóre Filistini musolmanor uore barbar hámla gorat asé. Kintu ítara bair decore insani hukukor hélafor hoiyóre boyanbazi ól gorónor moidde honó doronor corom haya sára boyan ól diyat asé buli zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.